Koolides on liiga palju kiusamist. Kiva programm saab linnapoolset tuge juurde, sest Tallinna koolid soovivad senisest enam lastevahelist kiusu vähendada. Lastel tekib konflikt internetimaailmas ja neid lahendada on teinekord ikkagi päris keeruline. Tallinn rajab veel sel aastal linna 5 kergliiklustunnelit. Peamiselt läheb tunnelit ehituseks probleemsemates raute ülesõidukohtades. Natukene hirmus ei ole seda läbi kõndida. On küll tegelikult. Aga kui on suured ristmikud, siis see õigustab ennast. Tere õhtust, reede, 13. jaanuar, TV3 eetris on Tallinna uudised. Iga viies laps võib olla meie koolides kiusamisoffer. Probleem on suur ning selle ennetamiseks peab koolides sihipärast tööd tegema. Tallinn on suurendanud oma panust, et kiusamist ka vähendada. Koolid nendivad, et pika distantsõppe tulemust on näha ka laste omavahelises läbisaamises, kus sotsiaalsed oskused on vahepeal justkui kadunud. Mida on kindlasti juurde tulnud, võib-olla on see, et lastel tekib konflikt internetimaailmas. Ja neid lahendada on teinekord ikkagi päris keeruline, sest see on varjatum ja on väga keeruline ka võib-olla leida neid lahendusi, sest tihti peale see ei ole üldsegi seotud ainult meie koolilastega. Et koronaaeg on juurde toonud kooli kiusamist, nendib ka sihtasutus kiusamisvaba kooli tegevjuht. Kiusad väljendavad ennast sel teisi kahjustaval moel oma seesmise ebakindluse, ärevuse, murelikkuse tõttu. Kahjuks kiusatakse samuti ka igavusest. PISA 2015. aasta õpilaste rahulolu-uuringu andmetel on Eestis kiusamise ohver iga viies 15-aastane õpilane. Mõnes koolis või kooliastmes võib kiusamise ohver olla lausa iga viies laps. Sihtasutus Kiusamisvaba kool on aastate jooksul tegelenud kiusamise ennetamisega koolides läbi Kiva programmi. Kiva on siis selline imeline viis mitte ainult kiusamist ära hoida, vaid ka toetada laiemalt laste sotsiaalemotsionaalseid pädevusi, toetada lastel ise enese nii-öelda oma minapildi kujundamisel, enda tunnetest aru saamisel. Tallinnas on Kiva kiusuõnnetusprogrammiga liitunud 19 munitsipaalkooli ning 6 erakooli. Et kooliõpilaste elu oleks täiesti kiusamisvaba, eraldas Tallinna linn sihtasutusele 80 000 eurot. See ei ole saladus, et meie haridussüsteemis akadeemiliste tulemuste osas me võime olla väga uhked ka ülemaailmses kontekstis, aga just kui me vaatame koolirõõmu seda, mis moodi, kui hea meelega lapsed kooli lähevad, siis seal on väljakutseid ja kiusamisvaba kool on üks väga tõhusid viise, kuidas seda parandada. Tallinna botaanika ja palmimaja heiskas kunstnik Peeter Laurits täna purjed, mis lükkasid hoo sisse Euroopa rohelise pealinna eriprogrammile. Kes veel ei tea, siis Tallinn on Euroopa roheline pealinn 2023. Tallinna botaanikaed on terve see aasta teemakohane. Jäämere purjed palmimaja taevas on Peeter Lauritsa projekt, mida tuleb vaadelda just alt üles. Lippukangale trükitud põhja jäämere vetikad jäädvustas kunstnik suvisel pööripäeval Euroopa kõige põhjapoolsemas tipus Norras. Vastandite harmoonia mängu ma tahtsin nii või teisiti siin tekitada. Kõigepealt ütleme arktilised taimed versus troopilised, kuivama taimed versus meretaimed, ookeanitaimed, eks natukene toonitada kõige elava, kõikide eluvormide omavahelist nükkast paratamatud seotust. Lauritsa installatsioon on avalöök Tallinna Euroopa rohelise pealinna ürituste sarjale botaanikaaias, mis on kindlasti linna kõige rohelisem asutus. Näiteks ma tean, et on eraldi päev taimede kasvatamise ja toidu teemaga seotud, mis on ju tänapäevases maailmas üli oluline. Siis me tutvustame enda territooriumil ka erinevaid viise, kuidas saab ka juba olemasolevat rohelist keskkonda veelgi võib-olla elurikkamaks muuta, kuidas saab murusid rikastada. Tallinn kannab selle aastal Euroopa rohelise pealinna tiitlit, ees ootab terve aasta jagu temaatilisi tegemisi üle linna. Ka keskkonnateemalised kunsti- ja kultuurisündmused on siin kohal olulisel kohal. Selle teema käsitlemine ka kunstis ja teostes ja laiemalt Tallinna linnaruumis on ülioluline sellepärast, et ühel hetkel ratsionaalsed argumendid saavad otsa või ratsionaalsed argumendid
vajavad lisatõuget selliste sümboolsete teostena ja kunsti tähendusväljana ka. Peeter Lauritsa jäädvustatud Põhja-Jäämere vetikaid saab Tallinna botaanikaaias vaadelda selle aasta lõpuni. Tallinn plaanib veel sel aastal asendada ohtlikult raute ülesõidu tunnelitega. Näiteks Tondi ristmikul viiakse sõidude raute alt läbi. Samuti saavad rautealused kergliiklejate tunnelid Endla tänaval Kristiine keskuse juures Paldiski maanteel Kotka ja Tehnika tänava vahel ning Pääskülas. Tallinna selle aasta eelarve sisaldab raha mitme uue tunneli ehitamiseks. Olgugi, et liiklemine läheb tänu tunnelitel hõlpsamaks eriti jalakäijatel, kipub ikka minema nii, et tunnelid saavad linnaruumi kõledateks käikudeks, mida tavaline jalakäija läbib kiirema sammuga. Mida te arvate, kas sarnased tunnelid võiks linnapilti rohkem tekkida? Põhimõttes küll, ja. Et see teeks jalakäija elu mugavamaks. Natukene hirmus ei ole seal tabi kõndida. On küll, tegelikult. Et noh, jah. Sumnivaes, et on bezapasne. Ну, ремонтировать, я думаю, даже нет смысла. Лучше новый. Uute tunnelite rajamisel plaanitakse aga näiteks valgustuse ja pideva korrashoiuga järgida kindlat stiili, et luua ja säilitada neis meeldivat atmosfääri. Suurim projekt käivitatakse Tondi raudteeristmikul, kus liiklus läheb kahele tasandile ning autode ja jalakäijate jaoks rajatakse tunnelid. Väiksemaid kergliiklustunneleid kavandatakse näiteks Endla tänavale Kristiine keskuse juurde, Paldiski maante raute ülesõidule ning Pääskülla. Tunnel ei tähenda mingisse torusse minekut, see lihtsalt tähendab seda, et igal liiklejal on oma ruum, võimalikult avar, võimalikult valgustatud, võimalikult ka hea maastiku arhitektuuriga. Nii et meeldiv, valgustatud, avar, see on see, kuidas me püüame seda linnaruumi lahendada. Kõiki plaanitud tunneleid pole aga plaanis kohe korraga ehitama hakata. Tänaseks ollakse kõige lähemal Tondi projektiga, mille ehitamisega alustatakse aasta teises pooles. Tööd kestavad eeldatavasti 1,5 aastat ning kogumaksumuseks on hinnatud 8 miljonit eurot. Tasuta muuseumi pühapäevad on muutunud Tallinnas nii populaarseks, et külastajaid tuleb hakata hajutama. Alates tänases saab veebikeskkonnas eelregistreeruda ja soetada 0 pileteid. Linnal on soov muuta muuseumide külastamine veelgi meeldivamaks. Järgmiseks muuseumi pühapäevaks, aga see toimub Tallinnas 5. veebruaril, tuleb külastus eelregistreerida ja soetada 0 pilet. Kogused on selles mõttes suured jätkuvasti. Näiteks Kick & Kökki saab igal tunnil tulla jätkuvasti 250 inimest, aga meie eesmärk on tõesti seda külastust natukene hajutada. Muuseumi rahvas on huvitatud külastajate hajutamisest. Eksponaatide silmitsemiseks peab olema aega. Kõik inimesed ei saabuks tipptunniks kella 11, vaid et saaks siis päeva jooksul muuseumisse sisse mõnusasti, niimoodi, et oleks mugav kõigil rahulikult muuseumiga tutvuda. Et mõnusam külastaja kogemus oleks. Tasuta pileti soetamine on tänasest internetikeskkonnas avatud. Aadressil linnamuuseum.ee tuleb menüüs valida tuurid ja sündmused, seejärel vaatab vastu tasuta muuseumi pühapäeva info. Edasi tulevad muuseumide linkid ning sinna klikates tulebki sobiv välja valida. Pileti saab broneerida kindlaks kellaajaks ning sisestama peab koguse. Järgneb kinnitus. Edasi tuleb pilet saata oma meiliaadressile ning välja printida. Mingit teenustasu ei rakendu. Eakamad inimesed, kellel pole kodus internetti ja arvutit, ei pea lasma pead norgu. Neile tuleb muuseum ise appi. Nad saavad tulla eelnevalt ükskõik millisesse meie muuseumi filiaali kassasse ja sealt siis klienditeenindaja teeb neile selle broneeringu ära kindlaks kellaajaks, mida nad soovivad. Muuseumi pühapäevad on tulnud selleks, et jääda ja laieneda. Järgmine Tallinna muuseumi pühapäev toimub 5. veebruaril ja 0 piletite müük on alanud. Muuseumi teemadel ka jätkame. Tallinna Linna Muuseum tähistas 2022. aastal oma 85. sünnipäeva ja sellega seoses kutsutakse ka sel aastal kõiki huvilisi giidiga trammisõidule. Tuur algab homme Telliskivi trammipeatuses. Täna tegime kerge eelsõidu. Lähme peale. Peale, jah. Rohelist kaarti on ikka vaja. Ja ikka. Tramm on igati väärikas popp ja keskkonnasõbralik liiklusvahend.
Linna muuseumi tööks ja elustiiliks on tutvustada Tallinna ülipõnevat ajalugu, tehes seda ka läbi trammiakna. 1870 alles Balti jaam siis ehitatakse või see peavaksali hoone. Et enne seda meil muidugi raudteeühendust ei olnud, aga siis Tallinn-Peterburg rong. See muudab totaalselt Tallinna elu. Tallinn saab kiire ühenduse Peterburiga. Siin algab tööstus selline kiire areng. Rahvaarv kasvab kordades, nii et elu on, läheb hästi aktiivselt käima, seda kõike me siin räägime. Balti jaam on selline üks linna niisugune tuiksoon. Aga muuses Balti jaam algselt plaaniti hoopis ehitada sinna, kus on praegu siis Vene kultuurikeskus, oli üks koht. Teine oli Lilleküla, niimoodi mõeldi ja otsutati lõpuks siia ehitada. Nii. Trammi ajalugu Tallinnas ulatub aastasse 1888. Just siis alustas tööd Tallinna esimene hopu trammi liin, aga põnevaid fakte Tallinna kohta on veel. No praegu me oleme jah ju Skoone bastioni juures, üks Tallinna võimsamaid bastione. Ja tegelikult linnarahvel on ju kindlasti teadmata, et siin Skoone bastioni kohal oli kunagi üks Tallinna kirikutest. Püha Gertrudi kirik oli enam-vähem siin bastioni nurga kohal. Kuhu ta kadus? No kui bastion ehitati, siis ta jäi ju ehitustele ette ja likvideeriti ära. See oli ju Kalamaja kirik ja hiljem kirik ehitatakse Kalamaja. Ja see oli ka tegelikult kirik, kus siis sadam on lähedal, kus siis meremehed käisid siis endale õnnistust palumas merereisile. Nii et Püha Gertrudi kiriku koht. Homne trammituuri sõit liinil Telliskivi Kadriorg Telliskivi kestab circa 45 minutit. Tundub pikk? Tegelikult mitte, sest lood, mida Toomas räägib, on paeluvad. Plaanis on ka trammituure laiendada. Praegu meil on jah just see marsuut, aga inimeste huvi on ju suur ja me tahame kindlasti seda arendada. Nii et tahame teha Koplisse, Tondile, tegelikult ju neid suundi on ju veel. Ja meil on praegu 4 giidi, me võtame oma kolleege haareme kaasa rohkem, et saaks neid arendada neid suundi ka Tondile, Koplisse, Tartu maate suund. Kõik on väga huvitav. Trammi tuuri pileti saab soetada muuseumi lehelt 5 eurot. Trammi sõit tuleb igal huvilisel ka registreerida rohelise kaardiga või osta trammi pilet. Et kõik oleks ikka hästi kuulda, kasutatakse kõrvaklappidega giidikomplekte. Riikliku ilmateenistuse prognoosi järgi püsib sula ilm vähemalt kuni uue nädala alguseni ja kohati tuleb sooja koguni 5 kraadi. Öösel vastu laupäev on pilves ilm, võib sadada vihma ja lörtsi, puhub lõunatuul 5-9, puhanguti 13 meetrit sekundis, õhutemperatuur on +1-+3 kraadi. Päeval pilves ilm ajuti sajab vihma, laupäeva õhtul on pilves ilm ajuti sajab vihma, võib sekka tulla ka lörtsi. Öösel vastu pühapäev on pilves ilm, sajab lörtsi ja vihma, hommikul tugevneb kagu ja lõunatuul 8-13, puhanguti 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1-+3 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lörtsi ja vihma, pühapäeva õhtul sadu hõreneb. Öösel vastu esmaspäeva on pilves ilm, varahommikul hakkab sadama lörtsi ja vihma. Puhub lõunatuul 5-11, puhanguti 15 meetrit sekundis, õhutemperatuur on +2-+3 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lörtsi ja vihma, esmaspäeva pärast lõunal sadu lakkab. Head sõbrad, see oli reede, 13. jaanuar Tallinna uudistes. Kõik meie lood on nähtavad ka kodulehel pealinn.ee. Kirjutage meil ikka oma muredest ja rõõmudest aadressile tallinnauudised@pealinn.ee. Kohtumiseni esmaspäeval ikka kell 18.15. Head õhtut!